В 19 столетии на долю абхазского народа выпало суровое испытание. Он оказывается в тисках между двумя соперничающими империями — царской России и султанской Турции. Это эпоха махаджирства, в результате которого большая часть населения была принудительно переселена на противоположный берег Чёрного моря, в Турцию. Народ насильственно был отторгнут от своей земли. На исходе второго тысячелетия нашей эры Абхазия пережила грузино-абхазскую войну 1992-1993 годов. Для абхазского народа она стала отечественной. В чём же богатство этой страны, спросите вы? Главное богатство этой страны — это населяющий её народ души. Галтәи акультуратә хан аҿы аҭоурых амш азгәарҭеит. Ари ахәылԥаз акраамҭа рҽазыҟарҵон араионтә ҵараҟәша аусзуҩцәа. Ашколқәа рыбжьара иреиӷьу ақәгыларақәа ралԥшааразы аицлабрақәа мҩаԥган. Ашкол хәыҷқәа Аԥсны ажәытәӡатәи аамҭа инаркны, иахьанӡа иалкаау аҭоурыхтә хҭысқәа аадырԥшуеит, ҳтәыла ахьӡ ҭызгаз аҵеицәа хатәрақәа ирыхцәажәоит. На сегодняшний день будут выступать 13 школ Гальского района. Они подготовили презентации, сценки, и они охватывают весь период истории Абхазии. Основная цель — это, прежде всего, мы хотим раскрыть творческий потенциал учащихся, поскольку у нас очень хорошая площадка для того, чтобы они могли раскрыться. На самом деле в Гальском районе очень много талантливых детей, и в дальнейшем мы ещё чаще будем проводить подобного рода мероприятия для того, чтобы мы могли в какой-то степени раскрыть их талант. Уже на последующие дни мы будем награждать участников грамотами, благодарностью, всех руководителей, которые работали с детьми, потому что это на самом деле очень тяжкий труд, кропотливый труд. И, то есть, у нас будут декорации, у нас будут костюмы. И, то есть, учащиеся всячески подготовились к данному мероприятию. Гал араион аҿы аус руеит 19 школ, урҭ зегь урыс школқәоуп. Уаҟа аԥсуа бызшәеи алитературеи, Аԥсны аҭоурыхи амаҭәарқәа ирхысуеит. Ахәыҷқәа рыԥсадгьыл аҭоурых агәыбылра дыркразы изышьцылац аурокқәа рызнеишьа иаԥырҵны, абас еиԥш аҭоурых аԥсы ахаҵаны, ахәыҷқәа рхаҭа ахаҿсахьақәа аадырԥшуа, арольқәа рызшаны имҩаԥыргарц рыӡбеит. Аԥсны аҭоурых иазкны аусмҩаԥгатәқәа Гал араион аҿы есышықәса имҩаԥыргоит. Ашколқәа зегьы рхы аладырхәуеит. Кастинг ҳасабла имҩаԥыргоит, нас иаҳа еиӷьны зҽалызкааз ашколқәа рҵаҩцәа рҽаладырхәуеит. Ҳара ҳашкол аҟынтәи далахәуп ахәыҷы, 10-тәи акласс аҵаҩы, даԥхьоит ажәеинраала Фазиль Искандер иҩымҭа «Завоеватели» захьӡу. Уи ажәеинраала Аԥсны аҭоурых зегьы аныԥшуеит азыҳәан иаҳгәаԥхеит, иаҳҭаххеит даԥхьарц. Аԥшьбатәи акласс аҟынтәи аҵаҩы нас иҽалаирхәуеит. Дара уа нас Нестор Лакоба, Ефрем Ешба, убырҭ рҭоурых, рбиографиа ирҳәоит. Нас дара ахәыҷқәа мызкы иалагӡаны рҽазыҟарҵон. Нас иахьа ибзианы иқәгылап ҳәа сгәы иаанагоит. Ашкол хәыҷқәа ргәы хыҭ-хыҭуа ақәгылара рҽазыҟарҵоит, иазыԥшуп асценахь ацәырҵра. Волнение, в принципе, присутствует, но оно такое маленькое немножко. Готовились, ну, репетировали там почти месяц, можно сказать. Вот, надеюсь, что очень хорошо выступим. Мы сегодня поём две песни. Одна русско-абхазская и одна абхазская. У нас есть солистка одна и в первой песне, и во второй песне тоже. Мы сегодня готовим сценку, которая называется «Коронация Леона Второго». Мы очень долго готовились, и где-то примерно 2 месяца. У нас великолепные учителя, поэтому хотим провести на высшем уровне. Ахәылԥаз аартын аԥсуа идгьыл анцәа иҟынтә ишиоуз алегенда ала. Аҿар рықәгыларақәа гәылҭәаан ҵакыла ирныԥшуан аԥсуа традициеи акультуреи. Иаарԥшын Аԥсҳа Леон изкыз, амҳаџьыраа рытрагедиа аазырԥшуа ацынҵәарах аҟынтә ацыԥҵәахақәа уҳәа аԥсуа жәлар знысыз аҭоурыхтә мҩа аҟынтә ахҭысқәа, иара убас алаф зҵаз ақәыргыламҭақәа, аҳәамҭақәа. Ашколқәа рҵаҩцәа рықәгылараҿы рхатә знеишьа аадырԥшит. Аҭоурых амш азгәаҭара аҳәаақәа ирҭагӡаны ирыԥхьеит ажәеинраалақәа, ирзааҭгылеит Аԥсны иалкаау ауаа рнысымҩа. Ӡәы ныҩуамызт, ӡәы наҩуамызт, слампа аарла илашауан, сыгәҭыхақәа ԥшьшьаҳәа ршәомызт, схәыцра мшынха еилашуан. Сыцраан уи мцаԥшьқьа уқьаҭха, сҳәыҵәы-ҳәыҵәуа анца скуан. Астол игылаз саԥхьа иқьаҭха, уигьы смыҟасҟьа иаскуан. Сҟәарҭ снықәҵәиит, сныҳәа-ааҳәит, иҵырыҵыруа сгәаҿы имацәысын, иузгарым ҳәа сыгәнаҳа феит, аха иаҭакын, мап, уи усым. Нан, бабаҟоу, нан, бҷыха, нан, иухьзеи, нан, аӡыжә, насгьы уақәтәа, нан, хьчыхәа, ҳаи, сагандаз уа, наныжә. Адәы нықәлап, ԥшак наурсы, хәыцра хашҭып сгәаҵаԥха. Уи иҷкәынраз ааи иабасоуп, нан, уареи амреи шәеицыԥха. Са сыгәҭыха иснаҭон ҭаха, адунеи сзықәу иазҵаауеит, сгәеилкаара уи атахҳәа иасуеит, сгәы деицҳауеит. Сара исҳәашам напыла алым, икасыжьроуп иԥахьа иҳәынҷ, сзыргәаҟуа ԥара малым, сгәы касыжьхьеит уи азҭынч, сзыргәаҟуа имцаԥшьқьа уқьаҭха, исыцәоуп ицәарц иҟалом, саԥхьа иқьабарҭ ақьаадқәаҿ аиаша ҳәарцаз скалам. Иҭабуп. Ауалԥшьа змаз, зегь иреиҳаӡоу ауалԥшьа змаз, иахәҭоу уажәа аиаша зҳәаз, зегь иреиҳаӡоу аус хьанҭа иаҿыз, Аԥсны аразҟы знапаҿы ианыз, аибашьраан ижәлар рхьаа зхьааз, ижәлар ԥхьаҟа ргара зылшаз, гәымшәарыла Аԥсынра ахьӡ-аԥша зчаԥаз, Владислави ижәлари иареи ироуп аира згаз. Ахақәиҭра зиқәԥоз аибашьцәа ирылагылаз, аиааира ҳгоит арҭ ажәақәа рыгәра зыргаз, ихы дамеигӡакәа иԥсҭазаара Аԥсынра ишахьниҵа, аԥсуа жәлар рдоуҳа зырӷәӷәаз, иԥсадгьылаз аԥсҭазаара иеиӷьхар зҭахыз, Аԥсынра ыҟанаҵ ԥсра иқәымкәа иаанхаз Владислав Григори-иԥа Аԥсынра даԥоуп, амырхәага еиԥш иԥсҭазаара лашоуп. Ахәылԥаз иалахәын Гал араион ахадара, ауаажәларратә усзуҩцәа, ауааԥсыра. Иара убас ааԥхьара иман Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа. Иахьа ҳазлахәыз ҳҭоурых иазку ахәылԥаз мҩаԥган, даара қәҿиарала имҩаԥысит ҳәа сгәы иаанагоит. Ҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп Гал араион анапхгара, Константин Едуард-иԥа, Екатерина Валери-иԥҳа, уаҩазы убри аҩыза аусмҩаԥгатәқәа иҵегь иацҵатәуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳҭоурых иалацәажәоит, ҳқьабзқәа ирылацәажәоит, ҳтрадициақәа, ҳбызшәа, ҳашәақәа рҳәеит, еикәыршеит ԥсуала. Уи азы ҭабуп идуӡӡаны, даара гәаҳәара ду снаҭеит, гәаҳәарыла исыдыскылеит ааԥхьара. Ҭабуп идуӡӡаны иалахәыз зегьы, еиҿызкааз ахәыҷқәа. Аҭоурых иазкыз, иаҳҳәап, уажәы Нестор Лакоба ихьӡ зҳәаз ақәыргыламҭа уа даараӡа исгәаԥхеит, насгьы аԥсуа кәашара, Ачхаруаа рыкәашара даара исгәаԥхеит, уажәы ашәаҳәара шәаҳаит, аԥсышәала ажәлар роркестр ирымоу ахәыҷқәа алахәын, убас бзианы ишәаҳәеит, уи даараӡа сгәы иазнарҳаит, ҭабуп ҳәа расҳәоит ҽазныкгьы. Ас еиԥш аҭоурых, аҵас, аԥсуара аҟазшьақәа змоу аусмҩаԥгатәқәа лассы-лассы рымҩаԥгара азгәаҭоуп. Аҵара-ааӡара адагьы аҟазара злоу ахәыҷқәа ралԥшааразы, арҿиаразы алшара рыҭара иацхраауеит. Аиԥылара хдыркәшеит Галтәи амузыкатә оркестри акәашаратә ансамбли рықәгыларала. Акыр-кырҳәа бымшын саҳауа, сыӷра сыцәоит, сыӷра, сыӷра, быбла сырқәа сааин сахлачоит, сыкны сыргоит наҟ-ара џьара-џьара. Асҭанда Оҭарԥҳа, Инал Агәхаа, Абаза ТВ.